Gɔaa, cä ben raar ɛ nɛr mal wëë kä yɛ kiɛ mal te yɛn Nuäär gua̱thnikun diaal te yɛn thi̱n. Cä ben raar ɛn dämandun yɛɛr ala bä kɛ lɛr com ni kɛn ta̱a̱ dee kɔr gaŋ kɛ jɛ kɛ gua̱n tɛɛr inɔnɔ. Cä ben raar late, so jɛn go̱r go̱r kɔn information mɛ kɔn diaal kɛ ta̱a̱ ko dee kɔɔt ɛn dee lat walɛ dee guut di. Cɛ jɔɔy ni ri ŋuan ci na ja jɛny ku ɛ ruac com kä bä la na ben com kä imɛn lɛr ci ŋa̱c. Ɛ jɛn cä jɛny kɛ jɛ mɔ sorry ani. Welcome my viewers, welcome Nuäär kä ŋuan. Ki bia yɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn bä tin liŋ thoŋ Nuäär tin juɔ̱ɔ̱r tin nhɔk mi lät nɛy mɛ. Inɔ. Ani cɛ jiö biakä mal. So, a walɛ bä ruac kɛ yɛ ki bɛ lat agenda tin bɛ com yɛ com thi̱n. Kɛ cäŋ kä 1 kä pay 10 ruɔ̱n 2025. Inɔnɔ. Jɛn bä ruac kɛ yɛ kɛ jɛ mɔ. Ɛn ta̱a̱ ka agenda ni da̱ŋ diɔ̱k ti bä ruac thi̱n ɛlɔ̱ŋ. So go̱o̱rɛ jɛ yɔ bi kɔr luäk ci ni kɛ ta̱a̱ ŋäc kɔn banɛ share kä banɛ comment kɔn bä bä raan comment da lät thi̱n. Kɛ ɣöö bi kɔn kulɛ ŋa̱c ɛn ɣöö bä kulɛ ben ŋa̱c ɛn ɣöö gɔaa tin ca lat ki tëëkɛ ti guɛl thi̱n kɛ ɣöö bä rɔ kulɛ ben correct. So bi comment da lät thi̱n according to ta̱a̱ ci liŋä, thil i̱ riɛk. Inɔ. Dee lar ɛn ɣöö ci lɔcdä tɛth kɛ yɛ yɛn diaal gua̱thnikun diaal yɛn department diaal tin la Nuɔɔrä kä, yɛn nɛy tin te wi̱c tin la White Army tin nyieny kɛ na kɛ ɣöö gaŋ yɛn mundan. Nɛy diaal gua̱n kɔn man kɔn ti la ni̱n kɛ pal ciaŋ kɛ kui̱ kɛ ɣöö dee riɛk mɔ thuɔ̱k kɛ nɛy diaal te kä social media ti ruac kɛ ɣöö gaŋ kɛ ta̱a̱ ndɔ dee ja̱a̱ŋ ben kä social media ja̱a̱ŋ ti la Nuɔɔrä. So dee lar ɛn ɣöö ci lɔcdä tɛth. Ɛn a duɔ̱ɔ̱r ŋa̱t dee cɛ rɔa lɛl ɛn mal, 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 mama mal diaal man dee ɛn bo̱r. Ɛn agenda na kä tin bi ruac thi̱n kɛ diɔ̱k. La agenda nhiam, ɛ duŋ wut kɛ mi ci, duŋ wun tin ci jiɛn a Nasir tin wä Puɔt Kaŋ wä kɛn a gɔny. Cɛn wä päl cɛ lat pan kɛ, cɛ lat pan kɛ jɛ, bɛ nyɔk ni kɛ lat walɛ. So jɛn agenda nhiam bä ruac thi̱n. Agenda rɛwdɛ, ta̱a̱ ya ca liŋni kä bi dhil thuɔ̱k mëëdan cä kɔn ruac thi̱n ji̱ pay dhieec. Ɛn ɣöö bɛ jɔɔc ba yio̱w ba naŋ, ba naŋ kui̱ ji̱ Kenya, ba naŋ Gambel, ba naŋ kɛmni, ba naŋ mobilize kɛ kɛ bä ruac thi̱n. Agenda diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛ ta̱a̱ kɛ ɣöö kumɛ ja̱a̱ni cɛ fail. Bɛ yɛ ku lat dup tin bi nyoth ɛn ɣöö bɛ fail kɛ ruɔ̱n bɛ tin cä guic. Inɔ bi ram guic ku ya mat thi̱n. Mɛ nhiam mɛn dee lat kɛ kui̱ nɛn ti nɛy ti kɛ nhiam nɛy ti wä wut yɔal Puɔt Kaŋ wä kɛn gɔnyɔ. So gɔny kɛn Nuɔɔrä ci kɛn gɔny ni Puɔt Kaŋ. Gɔny kɛn Nuɔɔrä rɛy Nuɔɔrä gɔny kɛn kɔn kɔn gat ji̱ kɛny kɛ Puɔt a waŋ kä kɔn mi wä raan naŋ la wee näk so näk a dhiɛy ni waŋ Nuɔɔrä waŋ ji̱ kɛny. Nɛy tɔ̱ ba ciötkiɛn ba lat kä every social media ca ci mi ci ben kä ruac kɛ kui̱diɛn ji̱ ram mi ci ben kä ji̱ Nuɔɔr cu ciötkiɛn a päli bikɛ a kuän na. Kɛ ɣöö ma lät kɛn a gɔaa kɛ kɛ ɣöö gɔaa kɛ bi dhil a history mi bi te ciötnikiɛn kɛ ɣöö ciötkiɛn bi bath bi video ni bi te ji̱ social media ba ka lɛp kä cɛŋ kɛl ɛn ci raan wee wee. Wee gat rɔɔd jiɛc tëë mi lat kɛ ɛn puɔ̱nydɛ wee wee tëë mi lat mi rɛy Nuɔɔr ba wä nyuɔ̱th mëë cɛ lat mëëdan. Inɔ ca bi la lat ni ɛ ruac ba cua jiök ni ɛ ciöt jɛn kä ni tëë kɔn ɛ lät tëë jiäk tëë mëë yak Nuɔɔrä. So nɛy ti ciötkiɛn ben guamɛ tin cä jiäk kä social media kä media ti ŋuan kä ca report nɛy ti ŋuan kä ca lat bä nɛy na yɔt kä kɛ mi yɔt kä raandu kä South Sudan. So kɛ nɛ bärɔw kä na wak ba däk ba ram kɛl mi diɛ kɛn ciöt ni ben. Nɛ bärɔw ɛ ciötdiɛn jiäk cä ciöt wut mi cɔal i̱ Gatwec Jɔak. Gatwec Jɔak Dɛŋ cä ciöt ɛ jiäk ram mɔ wa jɛ la form jɛ la commissioner ti thi̱n tam mɛn ca puɔ̱ny kɔŋ cuɔr ɛ lɛ. Inɔ la lät ni kuäär nɔmɔ jɛn ku lät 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 la ɣöö dee gan Nuɔɔrä mi jɔc dee wee jaw wee te riɛk kɛ ɣöö bi kuäärä bɛ kul te thi̱n. Inɔnɔ. Gatwec Jɔak Dɛŋ ram mi nhiam commissioner. Ram mi rɛwdɛ ɛ gat mi cɔal i̱ Jimmy Gac Thuan. Jimmy Gac Thuan ram mi rɛwdɛ kä nɛy ti gööny tin ci rɔ rialikä bi Puɔt Kaŋ bi kɛn wä gɔny. Ram mi diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛ wut mi cɔal i̱ Muthɛ Kɔŋ. Kɔŋ Ruac, Kɔŋ Ruac Bukteŋ. Inɔ. Bukteŋ mɛ diɛ border kä gaat Kiir la kɛt kɛ nyiti tin fanani ci rɛ mɛ la cuɔ la kɛt wala Nyajuɔk. Jɔɔc ɛ ram mɛ diɛl ɛlɔ̱ŋ kɛ kɛn nɛy ti la ji̱ kɛny kɛ ca cɔl kɛ ciöt wec in gua̱ndɔɔŋdɛ. Cɔalɛ Moses Kɔŋ Ruac Bukteŋ. Ram mi ŋuandiɛn ɛ gat mi cɔal Lam Baŋ Daŋ. Lam Baŋ Daŋ jɛ ram mi ŋuandiɛn. Ram mi dhiecdiɛn ɛ gat mi cɔal Duɔ̱ɔ̱p Wakɔw Daŋ. Duɔ̱ɔ̱p Wakɔw Daŋ mi dɔ̱ɔ̱k kuka gaat gua̱l in kɛn gat mɛ bi ŋa̱cni kɛn. Gat in bäkɛliɛn ɛ wut mi cɔal Mac Dhɔl kiɛ Mac Dhol. So jathin ɛ gat mɔ kiɛ Mac. Ram mɛn bärɔwdiɛn ɛ gat mi cɔal i̱ Gatluak Wi̱cieŋ Kɛt. So kɛn nɛy tɔ̱, kɛn nɛy tin wa ci jiɛɛn kä Nasir la eyewitness ku kɛn ka̱a̱cni ku kɛn lɛ wä la̱t kä court kä South Sudan. Wa ti cuat tɔ̱ thuɔ̱k wa lat ca kulɛ moc yio̱w kɛ ɣöö ca jiök ba ŋɛth kɛ ɣöö jiɛn yɛn wi̱c ni kä Nasir. Kä nɛy ti kɛ thia̱a̱c di̱t ti kui̱ ja̱a̱ni. Inɔ. Kä nɛy ti mi kɔɔk ruacdiɛn. Ala kɔn Nuɔɔrä gaarɛ mɛ la nɛy a lät yɛ cɛ nɛ lɔŋ lanɛ wee mi ca Nuɔɔr jek. Cak Nuɔɔr dia pal ni ja̱ŋ. Nuɔɔr dia nak ɛ näk mi jiääk mi dia nööŋ ɛ ba waŋ kɔn mɔt ni kɛ liɛpɛ ni mi ca käp. Kɛ ɣöö kɛ Nuɔɔri lɔ̱ŋ mɛn nyiɛɛrɛ kɛ Nuɔɔri tin te kui̱c mi ɛ ɣöö kɛ la naak tin bi kɔn thuk kɛ näk tɔ̱ kɛ la nɛy tin ba kɔn moc rik kɛ jɔkdiɛn. In most nɛy tin nyieny kɔn kɛ kɛ Nuɔɔrä. Kä mi ca raan jek la lia̱a̱ ɛ gat ŋa ga pal jɛ mi ca käp a naŋ ni ɛ wi̱c. So kɛ ca päl bi ram mi te kui̱c mi cɛ bi ŋa̱c cɛŋ kɛl wa jek ba näk bɛ ŋa̱c ba päl kɛn ku ko̱r lɛ ja bum tɔ kɛ kɛn kul te diaal lät kɛn kä kɔn te jiäk ti. Ala kɛn duŋ na na ruac jɔw kɛl nɛy ti mi ca raan ŋa̱c kɛ thiac diaal nak ni dee na duŋ kɔn society mi la thuɔk mat thilɛ kɔn wee kɔn cieŋ a raan dee näk ram mi cɛ nɛ mɛ. Ala cɛ ram ci wath mi raan wath ala lɛt diɛw jɛ ca dee päl cam na dee näk. Kä dee kuny ni wi̱c bä but go̱rɛ ni ɣöö bi na kulɛ lɔr. Nɛy ti cɛ rɛ nɛy ti wath ala lɛt. Kɛ ɣöö kualɛ guic bɛ ɛn ta̱mɛ cɛ jɔɔy luk thilɛ i̱ bi dɛn kä ja̱a̱ŋ. Kɛ ɣöö thilɛ mi kap kɛ na kap ɣöö baŋ kap ɣöö kɛ Nuɔɔri kap ɣöö ji̱ IO kä IO ci faat mi ɛ rebel pa̱ny cɛ ka̱c raar mëëdan but ca ɣöö nööŋ kɛ mal ɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n kɔ̱kiɛn ŋa̱c ja nyuur ɛ ca moc ni kɛ minister ɛ ca moc ni kɛ county ni kɛ ti ruacɛ ti nhɔk IO. So dee lip ni election peacefully. But kɛ go̱r ɣöö ba mal däk ɛ ja̱ŋ i̱ kɛn lat mi ci ku ben thil reason ɛ ci reason ben ɣöö ba bi naŋ ni gaat Nuɔɔr tin ci ku lɛ nhɔk cam yio̱w. Wäkɛ ni lat ɛn ɛ mɛc nɛ puc. So kä nɛy ti mi kui̱ yɛn kɛ guic ɛ cäŋ nak raan gaar dee ciɛ man wi̱i̱ mi kɛ naan nɛy ti ŋäc ŋɔak ŋäc jɛ riɛk la thuɔk ni kɛ mi raan lät kä mi jiääk di dhil col kɛ ta̱a̱n cɛ lät. Kɛ ɣöö bi ram dɔ̱ŋ kulɛ ŋa̱c cɛ mi jiääk bi nyɔk lät kä ji̱ ru nɛy ti cäŋ nak kɛ dee raan wi̱i̱. Kä ciɛ man pa̱nyɛ pa̱l kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn ciɛ man in daap kɛ kɛ riɛm. Cɛ gua̱ran kɛn maran kɛ dämaran dee raan wi̱i̱. So ci raan dee wi̱i̱ mi ji̱ ram lɔc Nuɔɔr kɛ ɣöö mɛ lät kɛnɛ ɛ mi di̱i̱t. Nɛmɛ riɛk bumbum. Inɔ. Riɛk bumbum kä ci nɛy tin kula ji̱ luɔk tin kula ji̱ tɛɛran cikɛ fail kɛ ɣöö thilɛ kɛ evidence. But kualɛ wä naŋ la evidence ba wä nyuɔth international community ni ɣöö kɛn ti cikɛ ben bikɛ ni wi̱c. Bikɛ ni dee wec. Kä nɛy tëë tekɛ ni guay kap kɛ ko̱r thi̱n. Tekɛ ni guay ruac naath thi̱n tekɛ ni guay lɛl ŋuuni thi̱n bi ɛ ka̱a̱c ni kulɛ ben ka̱a̱c. Kɛ mi ca naŋ ni ja̱a̱ŋ dee kɛ wä lo̱k. Mi ca naŋ ni kɛn gaat kɔn tekä ŋa̱t kɔn ji̱ kɛny tin tekä kä Jubɛ. Ŋäc ci kawai ni ŋa̱c nɛy ti kɛ nɛy dee a kɔk. Ca kɛ ŋɛth. Jɛn kuan a la bi naŋ ni dee wec. Kɛ jɛn la na lät yɛn wä nɛy ti la raan a thiay bɛ ti ji̱ nath kä nɛy tin jiäk tin ku kɔn näk ɛlɔ̱ŋ. Tin thuk kɔn. Kɛ kä lar gua̱a̱n ti na thi̱n ɔ ba na bök kä la na ja̱ kac ka ambush tɔ. Kä naŋ information tɔ kä ko̱r ɛ weni bɛ ko̱r cop ɛn bi nɛy ti rɔ rial kä ba thiam ni ŋɔak piny mëë ca mac ni pi̱i̱th cɛŋ kä ŋa̱t di. Ti diaal lät kä kɛn. Kuɛn kɛn ŋumɛ pek nɛn te wen ɣöö kɛ nɛy ti ŋuan bi kɛn la nɛy ti kä tekɛ ji̱ nath. Juɔyɛ ni kɛ na kɛɛl kä duayɛ kɛ mac na kɛɛl ɛ raan ni näk bä mi dämac la ɣä kɛ rɔ la ɣä kath thi̱n. Kä cuc kɛ na kɛɛl mi ji̱n guic jɛ but kaŋ kɛ ti mi bia jek cɛn kɛɛl mi ci kɛn bi jek. Nɛy ti cɛn lia̱a̱diɛn guic la lia̱a̱ mi dee celebrate ni ciɛ mandiɛn. Cikɛ nɛy ti gɔw. Ala wut yal Puɔt Kaŋ Cuɔl. Cuanɛ car dɔ ɛ figure kä ŋa̱t kä kɔn kä kɔn ji̱ kɛny kärɔ. Kä ci waŋ bä kä kɔn Nuɔrä kärɔ. Ram mi la waŋ kä South Sudan kɛɛliw la nhɔk jɛ mɛ dör in kɔ̱kiɛn. Mi nyuɔ̱th ŋɔm ɛn kual nyiɛrɛ ɛlɔ̱ŋ köö ram mi tɔt. Guic jɛ cäŋ ci retire Riɛk Macar kɛ delay mɛn lät ja̱a̱ŋ mɛ dee wä pɛl cɛŋ kɛl gua̱a̱r ikä. Jɛn kual go̱rɔ mi ka riɛk jek kä dee dhil jek la ram kɛl kä kɛ dee dhil te riɛk. Mi cɛ election cɛ dee te thi̱n. Ɛn tämɛ ca riɛk ca bi lat kɛn kɛn nɛ kɔn ti. Ku thiecdɛ la ɣöö yɛn ji̱ Nasir nɛy ti ci nɛmɛ ku la̱t ti bikɛ loc dee wec köö cɛ ku jɔɔc ca wä tɛ̈ ja̱a̱ŋ ci kɛn ja̱a̱ŋ jiɔc cua ciöt kɛ cua kɛ nyuɔ̱th köö bi kɛn wä lɛ ben jay kɛn ɛ wä köö ŋäc yɛn ɛ cikɛ jiɛɛn köö yɛn ji̱ wec. Ti jiɛɛn na kudun bia liŋ ɛn ɣöö ŋakä cɛ jiɛɛn cɛ ɣöö jop mɛ wëë la̱t jop mɛ wä ciöt ɛ pɛl kɛ jɛ mɔ jɛn ɣöö cɛ wä jɛ wëë la ɣöö raan ŋa̱t ɛ kä. Ram wä nɛmɛ la̱t. So nɛy ti bikɛ ku luny wi̱c. Kua bi wä pek wi̱ni. Kä ciɛ mandiɛn tëë kun a lɛ jiɛn kudiɛn kä kɛn kɛ na lueek mɛ lät yɛn ɛmɛ jiɛk bɛ wec kuɔth bi kul te dee wec na kɛɛl kua bi rɔ man ɛ tɔ. So nɔmɔ question mi go̱o̱r luɔ̱ny mi gɔaa kɔn ji̱ käny. La nɛy dee ni ti̱ti̱ ciɛ wecdan i̱ kɛn näk. La incident Nasir ca dee wä lan mac jur nyɔn nyuɔn ti thil luɔn ti gaat ti wun ti di̱t ti dɔŋ bä cikɛ thiak liaak ɛn ka näk bä dee li̱w ɛ liaakdɛ kä gaat ti ca kulɛ waŋ gaat ti tiɛn ti ŋot run kiɛn ŋuan. Ŋot run ŋuan ŋot thilɛ mi ci kɛn ni lat. Ŋot ni kui̱c in dee kɛn lɛt kɛ jɛ kä ca näk. Ca mɛn näk. Ca nɛy ti dɔaŋ mi ci wä luäŋ mi dɔma jɛ ca näk ca disable ca näk. So kɛ nɛy tɔ̱ la ka cɔl kɛ vulnerable citizen kɛ nɛy ti ku UNHCR lät kui̱diɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kɛ ɣöö mi ci nɛy buɔ̱m buɔ̱m mi cikɛ nyieeny ba vulnerable citizen la gaat kɛnɛ mɛn kɛ disable kɛ dɔŋ ba lath gua̱a̱k kɛl ba moc kuɛn cam kɛn. Kä ci Salva Kiir cɛ kɛ näk dee bi lat ma jur mi dec mi te dee kɛ mi nyieeny kɛ na. Dec mɛ la jak kä America la wee a nak mɛ jɛr a lat mi ca wä göl ba general jɛk jɛl kɛ ba näk. Dee mɛn thiec la nyɔk ni dee yɛ jäkni bi na yiëë ca dee mɛn lar wa na luk kɛ jɛ kä näk kɛ na kɛ cɛ na näk. Majur bä jɛn ku court declare by himself. Jɛ rɔ yɔr rɔɔdɛ mac nyɔk ni wä bɛ kɛn ba bɛ näk bä kɛ wädɛ kɛ bɛ lɛny näk kärɔ kärɔ kɛ nɛy ti a yan ti kul dɔth cu na kul nyɔk yɔr mac cu na yɛ wä kɔɔrin cua macdiɛn cu loc jɛn kualɛ jɛc Majur. Kä ca dee dhil päl kɛ jɛ ram thuk na kä Nasir. So ca dee lath wi̱i̱ wur mi yal Puɔt Kaŋ. Puɔt Kaŋ ci jɛ ram mëë tekɛ dec in bo̱r. Dec in bo̱r tëë nanɛ lɔ̱ŋ kɛn IO. Cɛ la IO jal jɛl dec in bo̱r jal. Dec in bo̱r kɛ nɛy ti caap ti wi̱c ti ci ta̱a̱ dec. Duŋni ɣöö i̱ ko̱ni jɛn thok nath i̱ dec in bo̱r, dec in bo̱r kɛ nɛy ti ji̱ wec. Ti gaŋ rɔ kɛ Murle kɛ nɛy ram mi dee ya̱a̱ndiɛn naŋ dee ɣɔ̱kiɛn naŋ ram dee ben kɛ ya̱a̱k kɛ i̱ kum a kum mi ya̱a̱k naŋ. So cɛ dee min jɔɔc gɔaan wä dee raan wä kɛp i̱ kɛ ci na wä yiëth wecdiɛn kɛ wä a ko̱r wä di̱t dee nɛy tɔ̱ rɔ päl dee kɛ näk. Tɛmɛ na yiëth Bor ba wur yal Kuɔl Manyaŋ ba kɛp kua ba wur cal ma kuey lueth ba kɛp kä jɛn Bor nak na thin ɔ nɛ gaatkiɛn ba kɛp. Tɛmɛ na yiëth wecdun ca ji̱ dec ni näk ba lath Blue House. Ci kɛn duniɛn cäŋ bɔl. So nɛmɛ totally violation of human right kä humiliation. Ala yɛn ɛ ti ciötkun ba kuɛn ɛn ɛ Nuäär. Kɛɛliw bɛ ciötdun bɛ a nööŋ mi tëëk agenda lat ɛ kui̱dun kä history nɛmɛ cɛ bi ruëc. Ala time mɛ time of recording bi duɔl lat kä bi ŋa̱c ɛ gɔaa ɛn ɣöö ti̱i̱ kɛ riɛk. Ɛn cɛ lat yɛ pan ɛn ɣöö yɛn ba yɛ pɛl kɛ ɣöö pan ɛ ruac na mɛ tuɔ̱p na social media wa dɔ̱ yɛn ɛ ti pɛl te dee mɛn lat yɛn dee yɛn ŋa̱c ɛn ɣöö wä yɛn kä ŋu. Dee yɛn wiɛth dɔ̱rɔw thi̱n. Ca yɛ pɛl ɛn ɣöö bia wä gua̱a̱r luɔ̱k ca yɛ bi nɛn ba yɛ wä thiec gua̱a̱m ca yɛ guic thi̱n ba social media ni ba gɛ̈k cɛ mɛn ca lat ɛ wal. But kui̱ yɛn ɛ ti pac nath ti ji̱ Nasir ka̱n ji̱ luɔ̱k ɛ yɛ kɛɛl tekɛ nyuur ɛ gua̱a̱r luɔ̱k. Thilɛ do̱r ɛ thilɛ gua̱a̱r luɔ̱k kɛ kɔn Riɛk Macar mɛ nɛ diaal ci wä thi̱n wa luk wa guic ta̱a̱m bi tɛ̱cɛ. Instead of social media ca yɛ nɛn naan ni kɛ wɛŋkiɛn nɛy ti ci yɛ ŋic. Täämɛ bi ja̱a̱ŋ bi mɛn ci kɛn ŋa̱c cia jiɛɛk cia wä tëë tɛr kɛ Nuäär ba cu yuɔr piny wak kä Jubɛ thim ba ka̱m raan thilɛ tharac bi tɛth thilɛ ŋu ba ka̱m ni yio̱w ti tɔt ba yio̱w nyuur cɛŋ kɛl ya yio̱w jek ba ilɛ moc gua̱a̱ lat. Duŋ dua wee gua̱a̱ gua̱a̱ ci lɛ loc dee wec kömi wi̱i̱ wi̱c. Ɛ cäŋ ca nɛy ti lony bɛ ŋot ca i̱ bɛ ŋɛth wi̱c ci bi nyuur ku nath. Mi ŋäc na ŋɔak. Ca i̱ bi nhök ɣöö nyuur ku nath. Kä ta̱a̱ ti kut ja̱a̱n bä kä ŋa̱t bä ba in näk bä kɛn bä cɛ mɛ kɛp käp kɛn a nɛy ti ji̱ kum pa̱ny la raan ka ba lath ji̱ thiec jiɛɛn. Cɛ mɛ ci gat gɔal min tui̱l mɛ ci kɛn kɛp ji̱ gɔal min tui̱l la te kum ni wal kan a wa a ram kɛl yiɛn kɛn te jakä Blue House. Kan gat rɛy tekä mac wut dho̱o̱l cɔal lɛɛr kan ben kɛp cɛ teth kä thiec jiɛn te kɛ jɛ ram mɛ ku ja̱a̱ŋ te kɔn te kulɛ ben kä ŋa̱t mɛ cɛn mi pɛl la na lo̱k ɛ lo̱k jiɛɛk nɔmɔ la na lan ni ciaŋ. Kɛ ɣöö jɛn ɛ my commissioner, jɛn my wut, kɛn nɛy dee däk my wut. Lo̱k kɛn ɣöö te Nuäär thi̱n ni nööŋ ɛ ja̱a̱ŋ thi̱n. Wëë na risk nɛy di na thuk näk ɛ Nathir cu ben kɛp ni ɣöö cu lath ɛ Pagak cu na gɔw. Duundiɛn ruac kä social media la yɛ lɔcdiɛn tɛɛth. Ci jɛn ya ben kɛp ɛn ta̱mɛ ca naŋ. Kɛn ŋuɛ̈ni ɣöö duŋ cɛ kɛ näk ɛ nɛy tɔ kɛ ɣöö tɛɛ ca wä mal lony. Bɛ taap kɛ taap jiɛk ji̱ thiec yɛn. Cɛ ŋu kut ɛ la̱t. Ja̱ŋ bi lät ikä bi thal kuän yäŋ liɛɛr ɛmɛ riöp kɛ kä tak wi̱cdɛ bi puɔk bɛ buay pak ŋuɔ̱t näk ɛ ji̱. Kɛ kui̱ kuan kɛ la guic ɛ cɛ bi rɔ̱ŋ mi wä yɛn cam kɛ. So nɔmɔ dee lat yɛn ɣöö mɛn cia lat bia ŋa̱c ɛ gɔaan ɣöö cia te riɛk mi bumbum kä kɔn gaat ji̱ kɛny. Ciötkun ti kɛn bi ruëc wi̱i̱ nath kä ca yɛ bi päl mi wä yɛn luny jɔk. Bia te riɛk bi di̱i̱t. Inɔ. Kɛl nɔmɔ. Agenda rɛwdɛ da mobilization liɛŋ kä ma kä social media kä cɛn bi ignore. So ba lat cäŋ bɛ lɛ wä kɛn. Kä social media mobilization yɛ tuɔɔk kä liɛŋ jɛ bä thuk ni nath ni ta̱mɛ kɛl kɛl kä Gambel kɛnɛ guäth ni la kɛmni. La ci nyiŋä ti lat mëëdan jiɛ pay ŋuan cikɛ päl. Ɛn ɣöö bi na wä kɛ yio̱w ba yio̱w naŋ kɛmni ba lat cɛ lat ya ci kɔn tuɔɔk ni kɛ run ti run da̱ŋ diɔ̱k ti wec jɔk ci na kɔn nyiee kɛmni wa na tiath kɛ yio̱w. Ba ŋuɛn wä tiath kɛ yio̱w kɛ ɣöö bi kulɛ wä ben ba wä jiɛ wä ti mal thi̱n. Luɔ̱nyɛ kä South Sudan ba kulɛ wä jiɛn ni dol a dec ni ti bi ben yiëëth kɛ Nuäär, bi Nuäär kulɛ ben yiëëth kärɔ̱. Ɛn ta̱mɛ jɛn tuɔɔkä kuayɛ lar yɛn ŋuɛ̈ni diaal gaat ji̱ kɛny tekä kɛmni diaal te piny Gambɛl kɛnɛ nɛy ti ji̱ Gambɛl itself. Kɛ yɛn gaat Gaa-jaak diaal tin tekä Ethiopia tin tekä wardan kɛ diaal tin wardan Gambɛl la Nuäär zone. Bɛ la duɔɔr. Ɛ la kɔn Nuäär gaat ciɛ kɔn ɣɔk. Ciɛ kɔn ɣɔk kä ciɛ kɔn ley ti kɔ̱kiɛn ti cɛ mi te jiöökä. Kɛ ɣɔk dee ɣän kuɔth dee yaŋ kuɔth bä kɛnɛ dɔwdɛ bikɛ yiëëth. So cɛ diaal duŋ kuan dee ja̱a̱ŋ kɔn kuuth ban rɔ kulɛ wä näk bikɛ kɔn kulɛ wä dɔl. So nɛmɛ min dee lar yɛn ŋuɛ̈tni ala wec bi gɛr kɔn. Kä wec ca bi gɛr kɛn gɛr nɔmɔ mɛ dee kɔn lat dee kɔn nɛn ti. Ala nɛy tin di̱t tin ci wä kui̱c mi tin ci kui̱c mi nhɔk kɛ kui̱ kuan. A ku dunh kɛn wi̱ni. Ɛ cäŋ ɛ gaatkiɛn mi ɛ gat mi ŋäc ŋɔak cɛ bi wä kɔr guan köömɛ lät guan ɛ mi jiääk. Ɛn te ba ɛ mobilize ba ɛ kac kac nɛn ɣöö ci lat ben gua̱a̱ wiaa raan wä dee kɛ bi raan ɣöö ji̱k yio̱w. So mɛn bä ku lar in ji̱ Upper Nile tin gaat Gaa-jaak kɛ gaat Gaa-jiök la gaat ji̱ kɛny in general wä Gaa-guaŋ. So example in gɔaa la ba thiecɛ kä di̱i̱n in te Pagak bia guic kuäär gäŋ. Di̱i̱n la raan jäl jäl kɛ ka̱k ni ti a muɔ̱n ni ruk an thɛrikiɛn. Jɔp kɛn tɔ̱ɔ̱ŋ. Run diaal ɛ te ɣä Pagak thilɛ kɛ yio̱w. Kä kɛ di̱i̱n in te guɔ̱r ti te dee kɛn wal tha̱a̱ŋdiɛn tekɛ ni ko̱r jalap. Thilɛ kɛ yio̱w mɛn te run diaal ti run 10 te wi̱c. Kɛ ɣöö bäkɛ thi̱n kɛ 2014 jɛ ni kɛp kɛn Pagak. Cä pal ŋa̱t dee ruëë, cä pal cäŋ dee ruëë kɛn pay dee. Nikɛ 2014 up to now tekɛ kɛ 11 years thilɛ kɛ mɛy, thilɛ kɛ yio̱w. Kukɛ la jiɛn kɛ tɔ̱ɔ̱ŋ di kap kɛn kɛ bi dee rɔ ku lɛl kɛ tɔ̱ɔ̱ŋ bɛ ku naŋ kɛ kuäär gäŋ la ku border country kɛ mi dɔ̱diɛn national army. Ku ilɛ ŋok kɛ tɔ̱ɔ̱ŋ kɛ kak ni kɛ biɛn di dak puɔ̱nydɛ. Bɛ tɔ̱ɔ̱ŋ kulɛ kɔk i̱ yɔn ya tɔ̱ɔ̱ŋ kɔk ɛ buny bɛ rɔ kulɛ kök nup mi bɛ kulɛ ben thal. Mɛni mëë cikɛ nyuur cikɛ lɛr la farmer la pur kɛn Pagak pur kɛn cikɛ nɛy tëë kɔn te wi̱i̱ duɔk in diaal ci ɛn ca nɛy te wi̱i̱ duɔk kɛn kɛ juɔc kɛ ciaŋ jiɛk ci naan nan cikɛ lɔ pɛn ka̱a̱n pur kɛn ka̱a̱k. Mɛmɛ cikɛ interact nɛy te tɔt i̱ kɛn kɛ tiath in miɛth ci na wä jiɛɛdiɛn cikɛ yuɔ lɛt cikɛ nyuur la dundiɛn puɔr in tamɛ kɛ farmer. Yɔn in ko̱r ben bikɛ wä riŋ thär mɛcnikiɛn. Kä ɛn ɣöö bi wi̱i̱ a farmer kä ji̱n dec ni ji̱ nhial kɛ do̱ri i̱ kä yiëëth in a kui̱ ɣöö ba inäk ci gɔ̱a̱n ɣöö pur dhɔl guur, dhɔl guur ci gɔ̱a̱n ɣöö pur ila pur ni kaar ɣöö thilɛ mi go̱o̱ri kä thilɛ mi tɛɛri. Kɛn ɣöö mi ji̱n wut ɛ cɔl rɔɔdu ji̱n wut kɛ wut kɛɛliw dap jɛ kɛ ɣöö bɛ tekɛ history. So di wä dee kɛ mi lɛl mi tɛɛr ni cuɔ̱ɔ̱ŋdu la White Army. Ɛ cäŋ lɛl jal lɛl jɔk kɛ tɔ̱ ŋi̱i̱c yɛ cɛŋ kɛl wee succeed bi duɔɔr bi wä te ciöt thi̱n. Kɛ ɣöö kɛ nɛy ti cam Sudan kɛ ja̱a̱ŋ tamɛ tha̱a̱ŋdiɛn cikɛ liberator kɛn kɛ tekɛ liberation tekɛ kɛ jalap mëëdan. But kɛ ɣöö Garaŋ ben moc ciöt cikɛ bi lɛl. But mi ji̱ ram mi te rɛc ɛmɔ mi tɛɛr ko̱r. Ci bi guiy bi ciöt bath kɛ kum nɛmɛ ba kum ba specialize ba rialikä. Bi te kɛk mi gɔaa kä bi te gua̱a̱r lat mi gɔaa. Cɛ gɔaa ni ɣöö ba mobilize kä kɛmni kɛ ta̱a̱ ni bä nhaan näk ɛ jɛ köön tämɛ mɛn ba lat. Ba mobilize through many different means. Ba mobilize kua̱r ŋuɛ̈tni tin te kä kɛmni. Ba mobilize kɛ camp chairman kɛ camp chairman bä tin te kä kɛmni riwdiɛn ci ka cuäär kuël kɛn bunykä. Ala kɛn cuäär ci kɔn kɛ nööŋ nhial kɔn nuɔ̱ɔ̱ri kɛn kul te wi̱i̱dan ɔn tamɛ ku kɔn cuuc guänh diaal cuuc na kɛmni lät kɛn na jiäk. Kɛ kuël kual kɛn nyiŋ nath käp kɛn na ba i̱ käp ba i̱ moc karam di̱i̱t mi ci dee luäŋ ji̱ ram mi refugee ba i̱ cɛ kä ba duɔ̱ɔ̱r ka̱n kä ji̱. Mi ca i̱ guiy ti̱i̱ kɛ kuak ci rɔ moc i̱ dukan mi tɔt. So kɛn nɛy tɔ̱ ba moc kɛ yio̱w ɛn camp chairman ci kɛn yio̱w bi ɣɛr. Kɛ ŋuan ti thil luɔt jiɛɛdiɛn. So kɛn yio̱w tɔ̱ bi kɛn kɛ wä use la bi ɛ ŋuɛ̈tni bi kɛn kɛ wä jaak bi kɛn raan kääp. Bi kɛn kääp kɛ aar bi kɛ aar moc tha̱a̱ŋ yio̱n ba i̱ kääp kɛ aar ba wä ram mɛ cɛ duer lat. Cɛ jɔɔc lo̱k ŋa̱t bi kä ar ji̱ wä gɔany kä UNHCR bɛ wä ram mä bi nɛy deport ba kä ar a security tëëkɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kä wä dee raan woc kä country dɛ. So bi ba i̱ naŋ mi kɛn UN i̱ gör gua̱a̱th mi gɔaa pɛth bi kɛn naŋ pɛth ba i̱ naŋ ba i̱ Europa gak ba i̱ UK ba i̱ la̱th dee ikɛ. Bi kɛn la̱t nɔmɔ. Ɛ kɛl bɛ lɛt cɛ kɛc mi la̱t kɛ indirectly. Mɛn dɔ̱diɛn ɛ ɣöö ba mobilize ni yɛ teny ba ya duɔl kɛ kɛ ŋuɛ̈tnikun kɛn guäth kɔ̱kiɛn ba yɛ motivate ba yɛ moc kɛ yio̱w ba yɛ jiök wanɛ. Kumɛ ca mat gör kɛ ba national army ba ŋiɛc mi bi te unified force bi na kulɛ reec ti nɛ mɛ nɛn cɛn kɛl ba gɛr i̱ ko̱o̱r bi raan wä ni dee wecdiɛn kɛ lat ya lat gaat man kɔn te joc kɔn kä ŋa̱t. Guänh kɔn diaal te kɔn thi̱n. La ya joc, la ya joc gat guur bɛ duel ɛ puɔ̱nydɛ duel gua̱n kɛn man kɛ dɔ̱r te gaat thi̱n bä bɛ ben cuath ɛ jɛn ni kɛ tetdɛ. Kɛ ɣöö cɛ ben kɛɛl kɛn ja̱a̱k. Nɛy tëë däk ro̱o̱l an kɛ nuɔɔrä ram a wël a wël däk ni ro̱o̱l yɛn a teny. Kɛ jiɔni ji̱n ji̱ raan county ɣä mi dhɛ county dan ɛmɛn kä payamdun payamdan ku wä ni ɣä payamdun wä däkɛ. Bi cua kuäär kä county dun. Mi wi̱i̱ däk wi̱i̱ ji̱ kɛ juɔc raar. Bi raan ben bɛ tɛc ben cuath. Bɛ na bɛ näk bɛ kul lɔr wi̱c kä cɛ na joc. Nɛy ti ciɛ mani. So nɛmɛ garɛ dee lim yɛn ŋuɛ̈tni mi kɛ yɛn ŋuɛ̈tni ti ŋäc ŋɔak ŋäc kɔ ŋäc ruan cɛ ŋɔak ku ŋäc kɛ gɔ̱a̱r ci na gɔ̱a̱r baaŋ. Gɔ̱a̱r ci ɣöö jiäk mi gɔaa jiäk puɔ̱ny gɔaa gɔ̱a̱r bi mat kɛn mɛn dɔ̱ɔ̱di ŋäc mɛn la ŋäc ŋɔaani bi kulɛ ben a flight bɛ jɔɔc. So mi jɔɔc ɛ kɔn gɔ̱a̱r ɛ kɔn intellectual kɛ kɔn nɛy ti intelligent kɛ kɔn nɛy ti wise. So jɔɔc ɛ gɔaa ni ɣöö dee kɔn tit ni ɣöö cɛ dee gɔaa dee kɔn mobilize banɛ kul ɣöö yiëth kärɔ gɔaa ni ɣöö dee kɔn mobilize rɔ dee kɔn ja̱ŋ dee kɔn woc kä lɛɛndan. Dee lɛ wä nhiam guänh kɛ thɔŋ mi dee wä te thi̱n. Nɛmɛ ɛn cɛ guic ɛn ni a ci gɔaa. Kä nɛy ti bi na mobilize cikɛ nɛy ti nan kɛ gaat kɔn. Kɔn ji̱ kɛny. Cɛ mɛ te kɔaŋ cuɔr a lɛɛn mɔ. Cɛ mɛ te wut i̱ cɔal i̱ Lo̱l Ezekiel Lo̱l Gatkuɔth kɛn ɛ ruɛy Gatkuɔth kɛn däman. Cɛ mɛ te wut i̱ cɔal i̱ Ko̱r Col. Mɛ te ŋa̱t mi a däman näk mëëdan ja̱a̱ŋ. You know, kä nɛy ti bi na mobilize themselves, bikɛ na mobilize kä, bikɛ yio̱w naŋ kä kɛmni, bikɛ na kulɛ, bi kärɛ kulɛ wä moc na ti bi kɛn kɛ delegate, bi yio̱w kulɛ wä distribute kɛmni. Bi kɛmni, bikɛ te rik ti di̱t bi na nyieny thi̱n, bi na nyieny thi̱n kä bi na te difference rɛy kɛm wä politic bi na nyieny. Ko̱r tɔ̱ bikɛ na moc yɛ tɛɛr bä, nhɔk ja̱a̱ŋ bi nuɔ̱ɔ̱r cua nyieny kärɛ ba raan näk ko̱r kɛm bi na rɛ bök pɛm kä yiëë na muni bɛ te ram bi dueer ɛn gua̱a̱m bi na te riɛk lɛl na te kä ɣöö te na ɣɛ tɛr. Bi tɛr jiɛɛn kä kɛm bɛ wä wi̱i̱ni mi aarɛ jɛ luäŋ a rɛyni. Bi na wä yiëth wi̱c. Bi ja̱a̱ŋ tak ni rɔ dɔl kɛn kɔn. So kɛn tɔ̱tɔ̱ bia ti̱i̱t ɛ gɔaa mi ka̱n i̱ luäŋ kɛ wä kua mobilize la bi wun panykun ko̱r directly ba yɛ moc kɛ ti bi kuɔth yiëë kɛm ni ti bia nyieny kɛ kɛ. Bi cie ŋak nyieny kɛ cie ŋak. Bi ja̱a̱ŋ na kul dɔl ko̱r nɔmɔ. Näk ŋuɛ̈n ti buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m. Tin dɔ̱k wɛth bi raan ko̱r li ba näk. Kɛ kɛ nɛy dee kɔn dee ja̱a̱ŋ luäŋ. Näk ram mi dɔ̱k gɔ̱r mi dee na luäk cieŋ kɛl bä ko̱r. Ko̱r mi ci ko̱r ben cieŋ ko̱r kɛ mɛn da̱a̱m thil ram päl. So kɛn nɛy tɔ̱ bikɛ li̱w i̱ kɔn bi jɛ kä näk kɔn kärɔ kä bä duɔ̱ɔ̱r kä ja̱a̱ŋ. Bikɛ kɔn kul dɔl bi kui̱ ŋɔaandan bɛ kul jɔɔc bä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dɔ̱ŋ kɛ ba wee a lat kɛ UN nɛy ti kɛ nɛy tuɔp tuɔp nyieeny kɛ kuackɛ mɛn gul na näk. Ti jɔk mi kä Sudan. Ala yɛn gua̱ndi̱tni ki yɛn dämaar in di̱t tin kun ɛmɛ lɛ la̱t. Especially cɛ ji̱n wut yɔal i̱ Ezekiel Lo̱l Gatkuɔth kä Mathiaŋ yɛn dämuɔɔr. Ala mɛn bä lar yɛ ɣöö yɛn kuän yio̱w, especially yio̱w nhök yio̱o̱ni la guut a liaam jiääk. Cieŋ kɛ la wee a li̱w la cuɛr mi te wuur kä mi di̱i̱t mi ba i̱ dɔl kä bi liaat bɛc. Ala ti lät yɛn kɛ ti bia li̱th bɛc bɛ jek thi̱n bi raan li̱w bɛc ɛlɔ̱ŋ. Kä ti ti bikɛ dhorkun yar mɛni cieŋ kɛl ci garan cɛ mi gɔaa bi jek rɛy gaa jaak ŋuandan kɛ mec lät yɛn. Te dɔl yɛn tɔl yɛn a dɔl i̱ cia ti̱i̱l i̱ cia te yio̱w lät yɛn ti gɔw i̱ cia lät kɛ ŋa̱n kɛ ŋa̱n kɛ tharay ni ku yɛn la rep ni kɛ riɛm nath. So nɛmɛ bɛ loc kä yɛ. Bɛ loc kä yɛ. Ala wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi ci fail politically. Cia fail la wi̱i̱ näk ni dhɔrun, la fail la dun loc dhɔrun bi wi̱c nyuur. Kɛ mi ca i̱ däk a politic bi lɛ nyuur. Cɛ kɛl ci party in däk cɛ lɛ jiɛɛn. Mi nɛy ri kɔ̱kiɛn lɛ ben bi rɔɔd lɛ jiɛc bi loc thi̱n jɛn ta̱a̱ŋ lat kɛ politic. Banɛ mɛ kualɛ näk ni na fail ri ti dun ca wi̱cdun kulo riɛt nuɔɔri ku yɛn nuɔɔri lɛ wä näk. Ala yɛn a lat la mi gɔaa gɔny yɛn na kä nöŋ yɛn na dup ti näk na. Te raan nin bä carɛ gɔaa. Tɔc yɛn ciekdu la wä dap gat kɛ wäär a pal kuoth a nɛy dap kɛ gat. Kä näk gaat, kä näk gaat nɛn te kɔ̱kiɛn ti masakin te wi̱c. Ni gat a kuul dap a cäŋ kɛ gat ci dap a kua guic mɛ kua dol töŋni ciaŋ wä kula dɛk dɛ gat yɛ waŋ Nasir. Kua agenda mɛ waŋ kɛ mɔ waŋ kɛɛl köp tɛrɛ jäl nhial kɛnɛ ŋa̱t kɛnɛ file adɛ. Kɛ dueec mac waŋ ni pa̱nykun. Kɛ ruac ɛ lat yɛn nɛ ɛ jɛn kun nɛy tɔ̱ lɛ jakɔ nɛy tɔ̱ te thilɛ kɛ duer nɛy te wä mɛ yuɔr piny kä wä yiëth na duer tëë kɛ li̱w nɛy ti ci li̱w ti näk kɛ yɛn. Yɛn nɛy te mobilization. Yɛn nɛy ti carɛ ba na näk di. So yɛn näk na tɔ. Nɔmɔ cua pär wee cua kui̱c lɔcdun ɣöö yɛn näk na tɔ cäŋ mɛ jäl yɛn jiɛ nuäär mɔ ɣöö nuäär ɛ kui̱c kɛn tɛr. La duŋ ŋa̱ckɛ tɛr. Kɛ ɣöö yɛn näk na näk yɛn a Sudan kä näk yɛn a kä Ethiopia. Thop yɛn yio̱w bia ka̱m bɛr bi bɛr bikɛ na luc ka̱m ŋa̱n yath na buth buth ji̱ Gambɛl ci kɛ ciaki̱n yɛ ɣɔk. Kɛ yɛn te kɛ setting ni tɔ̱. Kɛ Salva Kiir go̱o̱r ni ba nuäär näk ba ɛn min mɛ population diɛn mɛ kuɛ ci mëë cɛ lat. Ci mɛ lat kɛn ɣän ja̱a̱ŋ mɛ te thok diɛn ɣöö ba population nuäär ba reduce lat kɛn ɣän social media tɛny la kɛn a ŋuk na lat kɛn. Ci kɛn nuäär moc kɛ jɛ mi näkɛ ci kɛn moc bɛr näkɛ kä näk kɛn kɛ kä bi Uganda näkɛ tha̱a̱ŋ nath. Ca yio̱w ti thop kä Libya na gaat kɔn kä Libya te na tuɔk raar mëë lat kä video caŋ ɛ bä ji̱ pay ba kɛl ɛ pay wä. Cä wee yɛn ji̱ Libya tiɛt rɔɔdun. La duŋ lot rɔɔd duŋ ci ɣöö bia ku la dɔɔd tuël ni yɛ lo̱k ni ɣöö ben yɛn kä Europe dee yɛn rɔ lɔ woc dee yɛn wä kä Egypt ya dee yɛn loc wi̱i̱dan. Dee raan baŋ lɔ jek baŋ bi jek kɛ yɛn i̱ wä ni Ethiopia i̱ wä kɛm kä Kenya dee i̱ baŋ jek mi jek ni go̱o̱n resettlement puc ci dee lɛl kɛ run i̱ cop rɛw bä kɛn i̱ ci Kuoth moc baŋ. Ɛ lo̱k dho̱l jɛ tämɛ jɔɔc ca na tuɔk raan tämɛ na ni raar thuk yiër kɛn dɔr. Lo̱k kä jur na kɛ tiec tɔ̱tɔ̱ bä kɛ yio̱w ti ben kä Salva Kiir Mayardit jɛn jiök na nuäärä läni lɛl kɛ jiɛk kä wuɔr wi̱i̱du näkɛ. Nɛy ti yaŋ ni walɛ jɛn Salva Kiir Mayardit. Ɛn gua̱a̱th cɛ ŋa̱c nuäärä ŋuan thi̱n bi yio̱w thop thi̱n la̱t kɛ na jiɛk Uganda. So jɛn mi ben kä Ethiopia. Ja̱ŋ mi luuk kɔn raan nɔ kui̱ yɛn la duɔɔp ala kui̱ yɛn la pathari ku naar wi̱i̱ amɛr gua̱a̱c naar tɔ̱ thi̱n. Gaar bɛ ŋɔ̱a̱ŋ bi waŋdun dhiay. Bɛ ŋɔ̱a̱ŋ bi waŋdun dhiay kɛ ro̱l nuäärä jɛ ro̱l i̱ rɔm kɛ yɛ thi̱n thil ram rɔm kɛ gua̱a̱r dɔ̱diɛn mi la nuäär. Whether ku muɔɔr rɔm kä Mɛrkɛ mi rɔm mi ji̱n nikä jiɛn ni kɛ ɣöö ji̱n nuäär gua̱a̱c i̱ jiɛn thi̱n i̱ bia kulɛ wä kɛ ɣöö thil ram bä kä Mɛrkɛ mi gua̱a̱m kɛ duɔɔp dɔ̱diɛn gɛr ɣöö ji̱ refugee. Kä refugee jiɛk jɛ kɛ nuäär kɛ ɣöö nuäär cik a refugee kɛ long period of time. Ci kɔn refugee kä jalap. Ci nɛ kɔn ŋuan li̱w ci kɔn la ben refugee kä ja̱ŋ mɛn dee kula buar dee ra thiek jɛn ɣöö ɛn dee country liberate kä rɛw. Cɛ liberate kä jalap mëëdan dee la ben ja̱ŋ ram mɛ la lɛl bɛ liberate ni kä jɛ bɛ ku liberate kɛ buɔ̱m. Mi cɛ lo̱k ɛn ɣöö la cam ni peaceful. But cia ŋäc kɛ ɣöö thil yɛ puc. Ku yɛl luk ni kɔr jak kɛ kam ni nyuɔn nyuɔn ya ti cia bi jek ti cia bi jek bä. Kɛ ɣöö cia nen thil mi kam kɛ yɛ cia na näk run diaal thil mi kam kɛ yɛ. Ŋuɔt a luk yɛn kɔr jaŋä. So namɔ bɛ yɛ lɔŋ. Ku la jɔc ni ɣöö yɛn ala raan kɛɛliw. Kɔn nuɔ̱ɔ̱r tëë mi canɛ kui̱c raan. Ca guic kɛ peace kä la fɛrɛn kɛ ɣöö kɛn gaat mi ji̱n guic raan ku cuɔ̱ŋ nhiam nath kɛ thi̱i̱ni ɣöö yan cɛ ŋa̱t dee lɛl. Di guic la ram mi gɔaa. But ŋiɛth ɛ gua̱a̱ mi lɛr yɛ te ni tuäk thi̱n cɛ rɛ mi thil mi ŋiɛth ɛ bo̱r te thi̱n. Kɛ ɣöö nɔmɔ ci ram mi te ŋiɛth ɛ dee car. Ala ja̱a̱ŋ mi näk kɛn nuɔ̱ɔ̱rɛ future gaankiɛn kɛ ɣöö bikɛ gɔw gua̱a̱ mi bi lɔcdiɛn tɛth ci mɛn ku ŋa̱r ŋa̱t kɛn tuɔ̱ŋ thääni ma kuec luɛthni. Duundiɛn ŋa̱r raan lɛl tetdɛ la tuŋ tha̱a̱ŋ duun ŋa̱r. Ŋa̱r gaat kɛ gaat kɛ lath guäthni ti nan naan duundiɛn gɔ̱a̱r thilɛ mi lat kɛn gaatkiɛn te kä ŋa̱t wi̱i̱kiɛn i̱ kɛn moc ca̱r kɛn diaal köti bi ba yɔ ka̱piny ni thok luaadu. Kä ko̱kɛ ɣɔk. Kä no̱o̱ŋ kɛn mɛc kööb gaatkiɛn bikɛ ben ŋot cam kɛn Junub Sudan cam wɛ kuak kɔn kɔn ji̱ kɔn nuɔɔrä. Mɛn kula future kɛ ja̱a̱ni. Cia gaatkun ku naŋ raar kɛ kɛn yio̱w riɛm nath tɔ̱ cieŋ kɛl wä luny jɔk ba bi näk ɛ gaat ja̱a̱ni. Mi ca bä ben use kɛ lat kɛ yɛm wiaa nak nɛy ti tɔr i̱ duɔth. So mɛn bä lar yɛ ɣöö yɛn nɛmɛ bi kɔn lat kä ci ruac ba. Ala nɛy diaal gui yɛn ruac kä social media te bikɛ ro̱diɛn jɛ bi kɛn bi raan bia raan nɛn te guɔkdɛ guɔr bia yiëëni yɛ kɛn Sudan. Cua wee dɔ̱r na na yɛn te la na liŋ gua̱a̱ kɛ yɛn ka̱ny ni ay ba ŋak go̱r gua̱a̱ ba ŋak cia bi go̱r na ba go̱r pa̱nykun. Ɛ kɔn kä nɛy ti te gua̱a̱ mi ti. Mi wä raan lɔ̱ŋ wä gaat kɛ wä nyuur bi ŋa̱t lɛl bia raan nɛn la go̱r ni pa̱nykun gua̱th ni ti te yɛn thi̱n. So ko̱r mɛ bɛ gua̱a̱ bɛr bɛ naŋ ci nɛ ja̱ŋ mi moc baŋ mɛn dɔ̱ŋ. Bɛ gua̱a̱ bɛr bɛ naŋ bi na dhil yiëëth jɛ mɛn mi cɛ fail cɛ wuɔr rɔɔd woc wi̱i̱ kɔam. Ci ko̱r bi thuuk. Bɛ te thi̱n. Kä bi yɛn nɛy tin te yio̱w bɛ ko̱n te wä power wun mi thuuk. Wa mi lo̱k yɛ ko̱ ca yɛ ku ŋa̱c yɛ teny yɛ nɛy tëë diaal ëë gɛ̈ɛ̈c yɛ ca yɛ ŋa̱c yɛ ni ɣöö yɛ na̱a̱k nath bi bi näk ni na ba yɛ ku lɛ wä moc yɛ ɣöö ja̱ŋ. Wä na mi jiɛn na kɔɔrun tamɛ jɛn ca ku lɛ nhɔk ruacdun kä ŋa̱t i̱ kawa̱a̱cni kɛnɛ Africa Union ca yɛ ŋa̱c yɛ ni ɣöö yɛ nɛy ti köök ni ɣöö thilɛ thuɔ̱k mi lɛl yɛn la̱t. Ruac yɛn kɛ yio̱w jɛn ca yɛ thiec kɛ jɛ mɔ. Kɛ ɣöö di yɛ cia rɔ lɛ la eye witness ba lo̱k ni yɛ. Ca jiök ni ɣöö ca yɛ bi ŋa̱th. Kɛ ɣöö kueth kɛ yɛn nɛɛkun i̱ ciaŋ yɛn miɛɛthi ti muɔc kɛ ni kɛ kuak. Thilɛ thuɔ̱k mi jiɛk kä yɛ kɛ ɣöö ca yɛ ŋäth ram mi ca ŋäth car yɛn dee yɛn kɔm ni jɛ. Ca yɛ ŋäth ci ja̱a̱ŋ ca ja̱a̱ŋ dee lɛ ri̱t ku kɛn yuth ni yɛ ŋäc kɛn bä mi kä raan moc power dee raan cap jiɛk mi cap kɔk nuɔɔr mɛ dee ja̱a̱ŋ ben kɔk bä ja̱a̱ŋ te kɛɛl maktab dee yɛn kɔm min jɛ kɛ. Mɛ ku yɛn a car. Ci ɣöö raan rɔɔd a thiec kɛ ram thil ŋiɛth cɛ rɔ a thiec kɛ mɛn dia weakness kä jɛ. Nɔmɔ kä raan ɣöö kɔk yɛn nɛɛkun ci cä muc ni ɛ buɔ̱m kuɔrɛ ja̱ŋ ɛ ja̱ bia thil luɔt. Bi buɔ̱mdun bɛ kuɛ a bi yɛn ɛ very cheap. Nɛmɛ bia lat duni ɣöö guiɛ jɛ cä bi succeed kɛ ɣöö bi ŋuɛ̈n nuɔɔrä ci na miɛr ɛ nyɔk. Bia ŋäc ɛ gɔaa ni ɣöö ko̱r lät yɛn ɛmɛ bɛ kɛ jek mɛ muur raan li̱w ba gat ba lɔ näk ɛ kä nɛy ti la ruac ti ni ciaŋ ti ci duŋ nuɔɔrä kɛɛcɛ. Bi gat ba lɔ naŋ kɛ bɛ bi wä jek jɔɔn mi la jɔɔk wiaa rom. Ba lɔ naŋ ni kɔɔru. Ca bi nhɔk ni wä bɛ te gat ran bi te ji̱ nɛn ti cia ji̱ kɔn nɛy ti cia nɛy na näk ti. Ci nɛy bi nhɔk bi gat ran lɔ pɛl bɛ te ji̱ nuɔɔrä. Gɔaa ni ɣöö gaatkun bia moc ɛ future mi kä bia lat ɣöö yɛn ci kɔn jiɛn nuɔɔrä cɛŋ kɛl ci thuɔɔk gɔ̱a̱r wër ala wee jac ni ji̱ ja̱a̱n. Kuäär ni kɛ nyɛ ja̱a̱n bi te thi̱n bi ŋa̱tdiɛn cu dɔk thokdiɛn bi nyuuth thi̱n. Mi ba yɛ wä nhɔk ja̱a̱n bi kɛn i̱ bia nhök ɣöö bä kɛ ŋa̱t kɛ ɣöö cɛŋ kɛl ɛnɛmɛ bɛ thuuk. Bi nɛy te loc ni dhɔriɛn ba kuäärɛ cuɔ̱ŋ bi nɛy tɔ̱ bä kɛ raandiɛn bi nɛy tɔ̱ bä kɛ pɛkdiɛn ɛn cuɔ̱ŋ kɛ la ŋa̱t minister. Ci ja̱a̱ŋ i̱ bi wä nhɔk ba raan jiök ɛ wër dhɔrun kä nuɔɔrä kɛ ŋäc kɔn tiɛɛl ja̱a̱n. Thilɛ nuäär mi dee wä nööŋ kɛ gua̱a̱c ja̱a̱ni ci ja̱a̱ŋ dee nhɔk. Nɔmɔ dee lat yɛ. Dee lat yɛ in shabab kä yɛ ca tiap kɛ nɛy ti ji̱ ka̱a̱ny ti̱ti̱. Kä cua ŋa̱t cua yɛ nɛy ti ji̱ ka̱a̱ny ti̱ti̱ cua guic dɔ̱ bia path kɛ näk dun kɛ nɛy tɔ̱ ti kui̱ yɛn lɛ guic tɔ̱ mi ca riɛk ma ca näk dee ben la kuäärɛ kac mi di̱i̱t cia dee kuäär dee jäk mɛn dɔ̱ŋ. Cäŋ ja̱a̱ŋ nööŋ kɛn yɛ ŋuɔ̱t ni ko̱r te ni jɛn thi̱n cɛ mɛn cä lar yɛn ɣöö banɛ yiëëth. Bɛ te thi̱n ko̱r. Bɛ nɛy diaal bi ram a ŋɔ̱a̱ŋ kɛ gua̱a̱r mi tëë thi̱n bɛ wä. Bɛ wä te thi̱n mɛn ɔ bɛ thuuk. Inɔ agenda diɔ̱ɔ̱kdiɛn kui̱ failure tekä cä ruac ɛlɔ̱ŋ kä agenda mɔ agenda dɔ̱ŋ diɔ̱ɔ̱kdiɛn guutdiɛn kui̱ failure tekä. Ala kumɛ South Sudan cɛ fail. Cɛ fail. Cɛ thi reason mi kɛpɛ nɛy tëë cɛ yiɛn ina yiɛn baŋ. Cɛ thi reason mi ben election kap jɔk yɛ kɛ ca ŋa̱c ɛn ɣöö cɛ däk ɛ guäth ŋuan kä mɛ cɛ na ku ben yiɛn cɛ ku te mi la̱tdɛ kä näk ɛ na kɛ riath nhiali. Ɛn täm wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ thi̱n gui̱cɛ kä wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ thi̱n ruacɛ kä ɣöö mɛ ŋo̱o̱r riath nhiali jäl kɛ mɔ kä ca Bol Mel moc kɛ sanction mëëdan ɛn ɣöö kä ca South Sudan moc sanction ɛn ɣöö cu mac kɔk. Bee di ji̱ yom ruac ruac. Ruac kɛ ji̱ social media guɛy kä rɔ math liɛŋ kɛ riɛɛtkiɛn täm. Ɛ kɛl mi kumɛ ni mɛ cɛ ja fail ci ji̱ human right kɛn ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n kɔ̱kiɛn international community ca bi nhɔk ni wä bi election bɛ wä jɔk. Kä thil ram ba cuŋ kɛn Salva Kiir gɛɛ Riɛk Machar. Kä ci Riɛk Machar ci Salva Kiir cɛ wä pa̱a̱th. Mi wa cuŋ kɛn Riɛk kɛ. Obstacle dɔ̱diɛn ɛ nöŋ failure ti kä mɛn cä guic ɛn ɣöö bi ja̱a̱ŋ fail kɛ jɛ bä. Ɣöö Uganda ram mɛn nhɔk ɛn ɣöö ba Nuɔ̱ɔ̱r bɛ näk cikɛ ji̱ Uganda diaal. Ɛ Museveni ti kɛn gat ɛ kööb bikɛ yio̱w kulɛ jek kä Salva Kiir Mayardit. So ɛn tämɛ kɔn ɛ guic kä social media canɛ cu guic kɛ wɛŋ kɔn ɛmɛ lɛr rɔɔdɛ. Gat ɛn tɔɔdɛ ci rɔɔdɛ jɛ min cuŋ rɔ la kuäär kä Uganda ci Uganda kɛɛliw ci na wä kɔɔr Museveni thilɛ na. Museveni tin tɛmɛ wä ɣɔn i̱ cap wä ti kɔn dɛ duɔl lat ɔ la dia nak ni puɔ̱nydɛ la ci dual puɔ̱nydɛ ɛn tämɛ kɛn gatdɛ. Nyuur kɛ la wän kɛn ro̱o̱diɛn yiëë wec. Bɛ jɔɔc ɛn ɣöö bikɛ fail kɛ 2026. So fail in. Bi gat tɔɔt mɔ cɛ bi nhɔk ni ɣöö diec dee ba lɛ ɣöö lät ni jɛ ɣöö wa jak ni jak yiëëth ɛn a South Sudan tha̱a̱ŋdiɛn nak ni kä Somali yiëëth kɛ Somali ni tha̱a̱ŋdiɛn kä DRC kä Democratic Republic of Congo yiëëth kɛ na thi̱n. I̱ wa kumɛ ni ti kɔ̱ŋ gaŋ na wa gaat thuk gua̱n ti kɔ̱ŋ. Kä Uganda country mi dee tekɛ diec. Bɛ diec tekɛ li̱w bɛ thuɔ̱ɔ̱l including South Sudan bɛ naŋ in diaal mɛ mɛc kä bɛ wä restrict bɛ la dhɔr. Bɛ wä nyuurɛ bɛ wecdɛ gaŋ kɛ. Bi Salva Kiir bɛ pɛn. Thil ram bi thil gua̱a̱ bɛ dee jek thi̱n. Mi bi ben riath nhial mi bi na nyɔk bäŋ. Pɛn ɛ kä ɣöö cɛ thil riath nhial mi bäkɛ nhial. Ci ja̱a̱ŋ ci kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri bi luäŋ a liɛp kɛ ground force. Ŋot ɛ bä nɔmɔ cäŋ ka̱n election lat pɛn kumɛ ja̱a̱ni. Ɛ nyɔk kum ja̱a̱n ala kum Salva Kiir Mayardit ca ŋa̱c ɛ nɛy ti ŋuan ɛn ɣöö kum mi thil mi bɛ ku lat nhiam. Gɛr ɣöö dee lɛl ŋa̱t ɛ ala mëë ca lar wut ɛmɛ South Sudan hunting grounds. Ɛ thuɔ̱k South Sudan cɛ rɛ rɛw ɛn tɛmɛ cɛ guic cɛ rɛ kɛ jɛn mëë ca lat ɛ wut ɛ ca li Lumumba. Ɛn ɣöö gua̱a̱k kak mi wä na kak thi̱n la wa kak ni ley thi̱n i̱ yɔn cia thuɔ̱k kak cia leyikun liac ci kööt bia rɔ kap bia jiɛɛn. Bia cɔwkiɛn ba̱ny wanɔ bia ŋa̱tnikiɛn ba̱ny wanɔ cia environment bi clean kä cia environment cia respect. Bia jiɛɛn a guäth cia waŋ bä bia waŋ guäth jäl kɛ yɛ bi tha̱a̱ŋ jiɛɛn la waŋ. Ɛ jɛn cikɛ South Sudan ci nɛy diaal politician a gaat kul tɔ̱ Uganda kɛnɛ Kenya kɛ guäth kɔ̱kiɛn Ethiopia ni raan gaat wä lath ka Addis. Kun a lɛ bi nyuuth thi̱n la wun di thok gɔl kɛn politician diaal di̱t ku South Sudan lɛ cam. Cɛ rɛn dɔ̱diɛn kuay car jɛ la puɔ̱nydɛ cɛ rɛ yiër mi te dɔɔr mi thil wi̱cdɛ yi wec. Kö la mac kɛ bɛ thil gua̱a̱ pal kɛ. Kö ca lar ɛn ɣöö yɛn lɛl ɛn gua̱a̱ pal dee ji̱ wec lɛ maath. Thilɛ rul. Pek do̱ ina wä biɛthkiɛn ba wä dhieenɛ ba mac kɛ liw. Ba yar. Jɛn ci South Sudan. So köö nɔnɔ mi wëë jɔɔc wä kum Uganda mi wä kuoth wä rial kä wëë fail ca jɛn fail wut mi cɔal i̱ Salva Kiir Mayardit. Ɛ nyɔk Salva Kiir Mayardit ta̱a̱n ca nɛn kä Uganda bä ŋuɛ̈tni tin ŋuɛ̈tni South Sudan bä inɛ dial i̱ jiɛɛn kɔɔr kua ɣöö ja̱ŋ la ja lɛl kɛ la ja kɔm kɛ nɛɛkiɛn. But shabab tin kɔ̱kiɛn tin dör in kɔ̱ŋ kɛn diaal ci rɔ woc. Ala nɛy ri duɔth in tämɛ kɛ Salva Kiir Mayardit kä dör in kɔ̱ŋ kɛn tɛɛt ɛ go̱o̱k kɛn ci duɔth thɔk kɔɔr ɛ tɔ. Kɛ ɣöö gaŋ ɛ kɔɔr ɛ wä lony. Kɛ ɣöö kɛn tɛ̈r mi ci wee yi̱k kɛn kɛl. La kɛn a guic la cɛ dee mi li̱w ɛ puɔ̱ny mi ca tɛth kɛ yom. Tɛ wä lony guic kɛn ɛ la Kuoth. Kui̱ kɛn ɛ nɛ wä lony ni kɛ thuk wä lony ni kɛ gɔaa ni ruac ɛ la lat kɛ nɛɛkiɛn wut ɛ cɔal i̱ ŋa̱t mi la ruac ɛn gua̱a̱. Ɛ jɛl lat thuɔ̱k ɛn tɛmɛ jiäk kɛn ɛ dɔ̱ mat rɔ nuɛɛrä kä lat ɛ ni future kɛ ŋɛ jɛ tɛ̈r bikɛ thuk kam ni nath kɛ yil yil lät kɛn ɛmɔ. Kä thilɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ nuɔɔrä ni wän. Wä kärɛ ɣa̱t kä tɛr mi ci bi thuuk. Wä kärɛ naŋ thi̱n tekɛ dɛɛr kä nɛy ti thil na ti kuiy. So bikɛ thuuk kä mi wä lɛl bä wa wä kɛn bä dɔ̱ bikɛ mal lat bi lɛɛnikiɛn ba bikɛ jiɛɛk kɛ bi mɔn ba bi nuɔɔrä kɛ dhiac. Kɛ kɛn tɛɛr ti bikɛ thil lɛn bikɛ a landless. Kä dhiac ja̱a̱ŋ thɔŋ mi wa mi mac kɛ mundiɛn ja̱a̱ŋ ni ku kɛn kɛ lɛ ɣɔr ti ja̱a̱ŋ ŋɔk. So nɔmɔ bɛ jɔɔc ɛn ɣöö bi tɛɛt bikɛ riɛk bi kɛn jɛ kɛn jɛn mɛ lät kɛn ɛmɛ. Dörä kɔ̱kiɛn kɛn diaal naar woc mɛni ja̱a̱ŋ buɔɔr ɛn ciaŋ ɛ jɛn ɣöö cɛ te mi ca Red Belt mi ci rɔɔd jiɛ jiɛɛr duundɛ ɣöö lat jɛ mɛth ɛn tamɛ ca lɛl thi̱n lɛl jɛ i̱ kɛ ni te nɛn but kɛn lo̱k kɛn duɔ̱ɔ̱r kɛn kumɛ Salva Kiir Mayardit. Ɛ cäŋ bi kɛn ɛ pälɛ bikɛ niɛɛr nyɔk ba ɣöö bi ja̱a̱ŋ bikɛ ruac kɛ ɣöö ja̱a̱ŋ la kɛn ruac dɔ̱ ba jiö yɛn cuaar mat thi̱n nuɔ̱ɔ̱r go̱o̱r kɛn ɣöö mi wä kumɛ wä jek ci kɔn bi lɛ dɔ̱ ba wä tuel nɔ. But kumɛ Salva Kiir ɛ fail ca lo̱k ɛ nɛ diaal. Cɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn dee la̱r jiɛn guic yɛn la nöö TikTok ni dɔl kɛ ni jɛ. Kɛ ɣöö ca ram ci li̱w ku lua̱ni yey but ŋi̱eth ɛ li̱w. Ɛn Bol Mel in da̱a̱n kuäär na nɛn in cir wi̱cdɛ kɔlɔŋ. Ŋuɛ̈ni Salva Kiir kɛ jɛ ca dee cak di ri̱n riɛtdɛ dee ŋuɔ̱ni in ko̱r thi̱n jɛ mi te ko̱r thi̱n. Kɛ ɣöö ŋut dee ku ca rɔ bi gɔaa kɛ na. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r gɛɛr ɣöö bɛ lat ni ɣöö na bökɛ ba kulɛ nhɔk kɛn ɣöö kam lɛɛr bökɛ bä wee mi deeth ɛ kuak. Yɔc kuak rɔ̱ŋ ɛŋ lɛl ɛ woc bɛc rɔ yo̱ bar. Ala regime Salva Kiir kɛ li̱w cɛ na ŋi̱i̱c kɛ cuäär kä inɛ diaal tekɛ Jubɛ kɛn diaal mɛ ram mi te thuɔ̱k ni wal mi wëë guɔ̱ɔ̱r ruac Salva Kiir bɛ jɔɔc cɛ rɔɔd bi wä luaŋ kɛ wä bɛ rɔw rial kɛ cɛŋ kɛl bɛ ŋot ba gua̱l luɔm. Kä ba ram mi dual dual bä mi ci cuɔ̱ɔ̱n bi wä luaŋ kɛ lat kɛ wä mi ca i̱ duac dual duac dual a yɛn a liŋ ram mi ci dual alɔŋ. Bi dual yo̱ te puɔ̱nydɛ cäŋ yɛ wä gua̱a̱k ŋa̱t ila puɔ̱nydɛ a pa̱a̱k pa̱a̱k la ŋot ɛ dual. Mi tëë mi ɛ jiäŋ mi bɛc bɛc mi kɛn ɛ thi̱n kä cɛ gap lɔcdɛ nɔmɔ dee ɛ näk. Ɛ jɛn bi cɛ nɛ Salva Kiir, nɛ Salva Kiir ɛmɛ bikɛ dual mɛ bi raan li̱w. Tin ci wä pinydɛ ci nhɔk te piny Salva Kiir. Kɛ ɣöö thilɛ mi laar mi lɛl gak kä kuäär ɛ thok du bɛɛl ɛn ɛmɛ lɛl ɛn ba jiö ca i̱ woc. Pek cɛ laar bi laar ɣɔaa. Ca gak. So cɛ na lɛl la nɛy ti jiɛk ci na thil luɔt kä raan kɛɛliw mi ci cuɔ̱n ci luuth ci thil riɛt mi ci thil correction ci dɔr. Bi ŋi̱eth bä wee piny. Ezekiel Lol Gatkuɔth ëë pɛl pɛl ëë kɔn te yik thil ŋi̱th. Ŋi̱thdiɛn ci thil luɔt ci ŋi̱thdiɛn ŋi̱th gɔny mi ku raan wi̱i̱ a mɔt ben Salva Kiir kɛ ka̱a̱c ni ku na la gɔny kɛ ka̱c bi Salva Kiir ku rɛ wee ilɛt. Bi na kulɛ ŋi̱eec di. Ɛn dee lat yɛn ɣöö kɛn ja̱a̱ŋ thilɛ kɔn filɛrti mi te kui̱dan nɛmɛ duŋ Puɔt Ka̱a̱ŋ ɛmɛ. Ɛ Ɛ failure tëëkɛ ko̱ cikɛ fail ci kɛn thil mi dɔ̱ŋ kukɛ la̱t ɛ jɛn ku kɛn kac ku kɛn ram wiaa nööŋ nɛy ti bä ti mi bikɛ däk ko̱ ɛn tämɛ ci cɛ jɔɔc i̱ gat ma ca cɛ te ko̱ bi na wä kä ŋa̱t kä ta̱a̱n cä liŋ mɛndan kä kɔɔt kä result tin ci kɛn kɛ la̱t. Cɛ jɔɔc ɛn ɣöö ba kɔɔt ba luk ba kap nhiam kɛn gat ma ca kɛn agree kä luk ya luk ŋa̱t ba kap nhiam kä Africa Union kiɛ gua̱a̱r dɔ̱diɛn gua̱a̱r mi bi ja̱a̱ŋ gak. Nɛy ti bä kɛ captain mɛn ca lat mɛndan ram mi te nhiam ɛ commissioner. Commissioner mi commissioner kumɛ dee ji̱ wec ɣɔɔ ɛ kac ma kä nɛy ti yiëë nhɔakɛ. Wëë lan kui̱diɛn kɛn ja̱a̱ŋ ɛ ja̱ŋ. Ɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛ captain kɛn diaal kɛ captain tekɛ SSPDF. Dee kɛn kui̱dan lat wëë lan kui̱diɛn. Köökɛ dee ni yiëëth kɛ naath te kulɛ yiëëth ji̱ Nasir. So jɔɔc ɛ thil mi lɛl kɛ nyɔk bä. Lat jɛ kɛn ji̱ human right bä lat kɛn ɛn ɣöö kɛn nɛy ti yiëëth kɛ civilian köö dee yiëëth jɛn kɛn civilian. Thilɛ mi naŋ politician thi̱n, politician naŋ kɛ dec. Ɛ nyɔk dec mi tekɛ operation mi nak kɛ operation gua̱a̱k ko̱o̱r. Jiäkni näk civilian i̱ mi kɛn gaat wulɛ kɛ mi kɛn näk kɛn kɛn tɛ dee kɛ te riɛk mi di̱i̱t kɛ ɣöö nɛy tekɛ civilian politician thilɛ kɛ decni. Tekɛ nyuur kɛ ŋa̱t dee la tekɛ jiɛ city kɛ jɛn kual lua̱ŋ kɛ ka̱pä kɛ ɣöö gat ma ca dueŋ ɣöö kɛ dec dee mëëdan ɛ nyuur kui̱ wec kɛ dec. Ci Salva Kiir dee cak ɣɔn ɛ tëë mi lat ɛ tëë gat ma ca mi wuɔc. Kɛ ɣöö dee ŋa̱c bi ko̱r rom ni jiɛ Jubɛ kä ba puɔ̱nydɛ ka̱p. Ɛn ɛ gat ma ca. Cɛ dee ɣɔn. But cɛ ɣöö nyuɔ̱ɔ̱r la civil. Ɛ jɛn ku wi̱c muɔ̱ɔ̱n te gui̱cdiɛn kɛ jɛ mɔ. Ŋot ɛ bä ɛn lar kɛn ɛ puɔ̱t bi ji̱ human right gak ba jiö ram mɛ civil. Ɛ cäŋ ku te thok thi̱n. Ram mɛ nak jɛ command la ram mi te ko̱o̱r. Ɛ general nak jɛ te kak ni puɔ̱nydi. Yiëëth ɛ na cɛ na näk bä. Bɛ gaat ti ɛ näk bä, bɛ kɛ leny kɛ ŋu. So ŋotdɛ ɛ question baŋ. Duundɛ ɣöö kɛ cikɛ fail dee kɛn ni lɛl nɔnɔ kɛ ɣöö bi duɔ̱ɔ̱r kulɛ ɣöö ben piny ciɛ dɔ̱ɔ̱k kɛn kɛ fail wa däk ni kɛ ŋa̱t. Mɛ bä dhia̱c la baŋ ba gaat ba kɛ luny. So cuanɛ rɔ moc kɛ dual mi di̱i̱t bäkɛ jɛ banɛ diɛɛr kɛ ɣöö te nɛmɛ thil mi kɛn lɛl kɛ nɛy ti. Nɛy ti kɛ nɛy ti ŋa̱ckɛ. Especially Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ kɛnɛ jɛn Gat Macar kɛ wut mi cɔal i̱ Gabriel Duɔ̱ɔ̱p Lam nɛy ti näkdiɛn. Bumɛ tet ca dee näk cua car dɔ̱ di lar i̱ ca kuɛth i̱ dee baräk nhiam nath. Näkdiɛn bec. Ɛ ci ma Nuäär kɛ rɔ ya Nuäär dee rit kɛ kɛn ciɛ ma nath nikɛ international community. Kɛ ti thiec mi dee ben cɛŋ kɛɛl. Kɛ nɛy ti naŋ kɛ rɛc kɛ ŋa̱a̱ni. Mëë dan naŋ kɛ Riɛk Macar ka agreement mi a lat Africa Union kɛnɛ ŋa̱t kɛnɛ USA kɛ European Union kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. So naŋ jɛ rɛc kɛ tet nɛy ti tɔ̱n thiäŋ kɛl dee we are responsible dee wä thiec mi cɛ tet ram ci riaar kɛn kɛ nɛy ti. Kä mi kua Gat Macar kua risky. Wut yal Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ raan Gat Macar. Gabriel Duɔ̱ɔ̱p Lam raan Gat Macar. Lep jɛ rɛy te rɛ nɛ Gat Macar. Kapä kɛ nɛ Gat Macar ti ku support na IO. So ŋuɔt ɛ bä ram kɛl ci riaar thin ti thiec mi dee thiec ni ti kɔn inaŋ na rɛc. Kɛ duŋ wa kɛp ni kɛ juɔc in dee diɛn ya dee kɛ näk ni kɛn kɛ kɛp. Mi go̱o̱r kɛ näk diɛn dee kɛn kɛ näk. Kɛ rebel mi a kɛp ba näk. But wa nööŋ ni ɛ tet ka agreement. Lö jiök yɛ tet bä di dudoth. Nɔmɔ banɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö mi ci ja̱a̱ŋ ci kɛn kɔn dee lua̱ŋ kɛ jɛ. Nyɔk mi wa wä nakä thuɔ̱k bä mi luk wa luk ni jɛ nhiam wa luk gua̱a̱th mi thil mi thil ram thil ɣöör mi lat lɔk luk la thuɔ̱k. Bɛ Salva Kiir käp ɛ luk ɛmɛ. Luk ɛ guic yɛn lɛl kɛ dal dal nɔmɔ. Tëë mi di̱i̱t ti thaar. Go̱o̱rkɛ ala ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n bi̱i̱m kɛn ɣöö dee Salva käp di dee gua̱n thi̱n di. Kä ŋäc Salva yɛ bä jɛn ku gat la gaŋ bum kä ca lät kä duɔ̱ɔ̱r. Ku la Bol Mel diaal ɣɔn dee kä lät kä duɔ̱ɔ̱r kɛn Taban Dɛŋ kɛ wut yal Ezekiel Lori kä nakä. But Salva Kiir ŋäc jɛ nɔmɔ riɛk mi bi luny kä jɛ kɛn gaat kɛ nɛy ti kul ruac tɔ̱ kä nakä. Kɛ thil gua̱a̱r dee rɔ bar thi̱n dee wä kɛp mi yɛ wä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dɔ̱ŋ dee wä kɛp ɛ World Criminal Court dee go̱r ba jek. Kɛn te South Sudan dee rebel moc kɛ mec dee kɛ tuɔ̱ɔ̱r raar dee käp. Dee kum wä rɛy kɛ buɔ̱m. Kä wä kum wä rɛy kɛ buɔ̱m. Dee ja̱a̱ŋ wä lɛ nyɔk jek di nyɔk. Bi gɔaa ni a lat ni election. Bɛ kul te constitution ba lar mi run ti thuɔ̱k bi raan ben piny. Nɔmɔ jɛn dee lat yɛ mɔ cɛ wee lɔŋ. Cuɔmä ni yɛ kä lat ni ɣöö kɔn cuanɛ kɔn ŋuɛ̈tni. Cuanɛ la nhɔk ni ɣöö kɔn nɛn raa ku duth ni nɛy di duth rɛy tɔ. Kä ku duth thi̱n kɛ mɛ ikɛn lar mɛn dɔ̱diɛn dee nyɔk cuɔm. Ɛ wut mi cɔal i̱ Gatluak Jɔɔc Nyuɔt. So Gatluak cɛ lat tɛth lɔaac kɛ video ɛ jek pan. Video ɛ lat kɛ kui̱ nɛn tin ɛ ci yɔrä kä ɣöö ji̱n i̱ guur dɔ guur mëëdan ɛ raan duël Kuɔth mi di̱i̱t ɛ elder. I̱ ci dee a gɔram mi gɔaa kä ɣöö dee te ko̱o̱r. Inɔnɔ ala example ti ŋun example ti full ti rɔŋ. Ɛ thuɔk, kua kɔn confuse kä Kuoth Nhial. Ci ɣöö jiɛk, but Kuoth Nhial puɔ̱nydɛ cɛ nhɔk ni ɣöö yak na cɛ kɔn la na cɛ ŋi̱i̱c jɛ ni näk ji̱ Egypt mëë cɛ ŋa̱c yak kɛn ji̱ Israel. Cu ɣöö jak wä muac yiër näk ɛ Kuoth Nhial. Kɛ ɣöö ŋäc jɛ nɛy ti la ni mi jiɛk Kuoth Nhial lo̱k ni ɣöö jiɛn ni kɛ power la ti buɔ̱m bi raan kulɛ ɣöö la̱t jiɛk kɛ jɛ. Jɛn ji̱ ram bɛ te kui̱ ram lat kɛ jiɛk. Kɔn te nak ni kɔn kɛ ɣöö kɛ riɛm nhial wiɛl wi̱i̱dan ni. Kɛn nɛ kɔn muɔc kɛ yio̱w di ku kɛn kɔl bɛ näk. Kɛnɛ kɔn kap kɛ tɔ̱ Jubɛ duac kɛ kɛ kä naakɛ kä cäŋ ɛ jiäk. La kuak ɛ yom ɛ let. Inɔ ti Kuoth Nhial kui̱dan ɛn näk kɔn raan ci Kuoth dee kuɛn wi̱i̱dan. Dee ŋa̱c ɛn ɣöö näk ɛ rɔ̱ kɛ raan kɛ ɣöö jɛn bikɛ duer bɛ lath wi̱i̱ nath. Mun mi Kuoth kɔn cak thi̱n i̱ kɔn dee päl kɛ raan i̱ ba päl raan. Dee kɔn dhil li̱w thi̱n kɛ ɣöö Kuoth ni kämɛ kɔn cɛ mɛ tekɛ mundiɛn ɣä Bɛr kɛ Dhɛl thilɛ Nuɛɛr wä mi wä Bɛr kɛ Dhɛl go̱r ɛn täm. Inɔ kɔn can lɛr ɛ bum, especial kɔn gaat Upper Nile go̱o̱rɛ jɛ ban ruac ɛ gɔaa kä banɛ mobilization kɛ ɣöö gua̱a̱rdan mɛ jiɛn go̱o̱r kɛ dak dɔm. Kä ci gua̱a̱rdan cɛ ŋɔl kɛ ɣöö ka̱n te ni kɔn ci ri̱w nath cikɛ thia̱a̱c ŋuan nɛy di thia̱a̱c kä kɔn täm. Gua̱a̱rdan kɛn dhɔr bä tiɛɛw jɛn guäth ni te diw. Ɛ ro̱o̱ lɔɔk ni mi bit kɛ duun ɣöö mi cikɛ duundiɛn jiɛc bi kɛn jiɛc kɛɛl. Mi wä kɛn wä kɛ cɛŋ kɛl bi kɛn jiɛc kɛl thil nɛy ti bi duɔth jɔk. But gua̱a̱rdan mɛ ɛn tämɛ la jek la wec la da̱a̱k ni dɛɛr ja̱ŋ kɛn ŋa̱t. Ɛ cɔl naar ni ja̱ŋ ni dɛɛ wi̱i̱n ni thɛr gɔl kiɛn tekɛ ɣɔk tekɛ kaak pur kɛ thil tha̱a̱n ɛn kui̱c raan Salva Kiir Mayardit i̱ ɛn ja̱ŋ. Kä ti ji̱ nath. So banɛ lɛr ɛ bum. Kä banɛ rɔ mobilize kɔn ŋuɛnɛ kɔn ca tiath kɛ yio̱w ti nyuɔ̱n nyuɔ̱n ti thil. A nɛy ti ca naŋ gua̱a̱r luɔk tin tɛɛ tin pay ciöt kiɛn kuɛn tɛɛ. Ba kɛn yio̱w ti ca accommodate ti ni kɛn cam kɛ ti tɔr ba kam tɔ. Yɔ ku kɛ lɛ wä thiec kɛ ka agreement i̱ di̱i̱t i̱ al ca tiath kɛ ba jiö thil yio̱w ba al gɔr. Ma bi duŋdiɛn pak baŋ ci rɔ ku thuŋ yar baŋ kä thil ba kam kɛ. Inɔ ani ci lɔc tɛth dee lar ɣöö bia niɛn kɛ mal. Kä bi nɛy tin bak yɔɔk tin bi ɣöö jɛ kä US bikɛ bak mal ni ci lɔcdɛ tɛth. Thank you. Bye bye.